Buyurun. Yavuz evde mi? Yeni çıktı içeriden. Yarın iş arayacak. Haber göndermiş de size, ödeyecek borcunu. Nerede bu herif? Ayten kim geldi? Sen kal burada, ben polisim. Kimsin sen? Burada da soruları sen mi soruyorsun lan? Abi Ha? sen yoktun, bıraktılar beni. Sabah karşı geldi ben de. Ulan bak, sakın bana üçletme, bana doğruyu söyle. Bak insan gibi soruyorum. Kadın nerede? Abi dün de söyledim vallahi ben. Lan ben dün söylediklerini dinlemek için mi geldim lan buraya? Nerede kadın? Abi 2 yıldır yanında çalışıyorum. Ekmeğini yiyorum o kadının. Bahçesine bakıp biçiyorum. Arada çocuğa para da verir. İyi bir kadındı. Neden bir şey yapayım? Ulan eski çalıştığın yerde de hırsızlık yapmışsın sen ha? Kadının 10 bin lirası kayıp, sonra kadın yok olmuş. Hem de sen bahçedeyken. Allah Allah, nasıl olmuş ki acaba bu ha? Abi Ha? yapmadım bir şey. Yemin olsun yapmadım. Lan üçletme demedim mi lan ben sana ha? Adam gibi konuş, doğruyu söyle. Oğlum bak, o kadınların hakkını yedirtmem ben size, tamam mı? Ölsem sizi de götürürüm yanımda lan. Nerede? Abi gizli telefonla konuşuyorduk. Abi vallahi billahi eşinden gizli. Abi kocasından çok eziyet çekiyordu. Bak vallahi günahını almış gibi oldu baba. Alma lan o zaman. Çocuk mu kandırıyorsun oğlum sen? Ha? Söyle. Lan sıkarım kafana. Kadın nerede? Ben aldım amca. Babamın bütün borçlarını ödeyecektim. Teyze mutfaktaydı. Hepsini almadım. Yarısını aldım. Babama verecektim. Babam da mutlu olacaktı. Tamam çocuğum, tamam. Sen üzülme. Sen biliyor muydun Yavuz? Bilmiyordum abi. Yemin olsun bilmiyordum. Kirayı ödemek için borç almıştım. Onu duymuş herhalde. O gün yanımdaydı. Bahçede oynuyordu. Tamam. Şimdi emniyetten buraya bir ekip göndereceğim. O ekip gelmeden sakın kapıdan dışarı çıkmayın, tamam mı? Tamam abi. Tamam. Alo Bünyamin. Şu sabah salınan adam var ya Yavuz. Şu kaybolan kadının oradaki. Onun evine hemen bir ekip gönderin, hemen. Lan biliyorum oğlum salındığını. Dallama. Gönder.